Hederlez ayın 19-unda, Türkiye devletin gençlik hem sport günündä Atatürk adına Türk bibliotekasında Komrat kasabasında açêr kendi kapularını genç sportçulara. Bu yıl şahmata turniri toplandı çok musaafir. Bibliotekanın direktoru Vasilisa Tanasoglu çizgiledi olayın maanasını. 919-cu yılda, mayın 19-unda Mustafa Kemal Atatürk devletini kurtarmak için danışmış gençlerä, hepsicii çıksınnar kendi devletini yabancı duşmannardan kurtarmaa. Da bu günü Mustafa Kemal Atatürk baaşlamış maasuz gençlerä. Onuştan mayın 19-unda her yılın Türkiyedä büük programalar olêr. Sergilär, yarışmalar, konferenţiyalar. Bizim bibliotekamız da bir tarafta kalmêêr. Bu turnirdä pay aldı uşaklar türlü yaş kategoriyalarında, haberledi Gagauziyanın şahmata hem şaşki federaţiyasının başı Andrey Çeşmeci. Pay alêr bizdä Komrat klubun oyuncular, onnar Moldovanın içindä pek üüsektä durêrlar. Geldilär bizä musaafirlär Besarabkadan. Uşaklar, angıları pay alêrlar bu turnirdä, kablettilär baaşışları. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.